Kadrioru lossi taga kerkki vabariigi presidenti ja valitsuse tööhoone. Hoonele pandi nurgakivi riigivanem Konstantin Pätsi poolt. Riigisekretär Terras luges ette nurgakivisse pandava akti, milles on märgitud praeguse vabariigi valitsuse liikmete nimed ja Eesti riigielu käesoleva aja tähtsamad momendid. Aktile kirjutasid alla riigivanem Konstantin Päts, teedeminister Sternbeck, riigisekretär Terras, riigiparkide valitsuse direktor Peeter Päts, hooneehitustööd juhtivad insenerid ja üks mees ning naistööline. Riigivanem asetas akti plekkkarpi, kuhu peale selle pandi veel Eesti vabariigi käibel olevad paberrahade proovid ja metallrahad ning püstitatava hoone plaan. Plekkkarp paigutati nurgakivisse, seal ennem valmistatud tühemesse, mille riigivanem Konstantin Päts müüris kinni. Inglise laevatehastes võeti Tallinna jõudmisel suurte rõõmuhõisetega vastu. Lembit on moodsaim allveelaev, mis määratud meie riigipiiride kaitseks. Lembit on vääriliseks kaasvõitlejaks oma sõsarlaevale Kalevile. Thank you.
Kodukaunistamisen ja kotukorralluksen huuktyy ei ole yksi piirtunut kotuka, vaikka haarakka linnu ja alenei. Linnat korraldavat tänavait, istuttavat puiesteit ja huolitsevat kõigiti linna näkususe eest. Nõmme linnavalitsus, kes juhib suuremat suvituslinna, mis on pealinnale kopsuks, kannab hooltoma peatänava vabaduspuieste väljaarendamise eest. Tänavu suvel kaeti peatänav tsementbetoon kattega. Tänava avamisele paluti teedeminister kindral Sternberg. Teedeminister lõikas läbi rahvusvärvi lindi ja kuulutas tee avatuks. Vabaduspuieste avamise puhul oli kohal linnavalitsus ja linnavolikogu ning tuhandeid kodanikke.